Ini emang apa ini? Ini saya dikasih kue ginian. Nih. Dikasih kue. Lagu amat sih Nah. ini. Kalau taksiran nggak bisa gosok batu, jangan suka yang nyanggupin. Ini lain lagi dia penirusannya nih. Kue. Ini urusan batu cincin. Saya suruh makan sama dia. Nih, Kan disuruh. Ini Hah. buat gandilan kalung. Makan. Ah, nih. Biarin, Mat. Dia kira rasanya gue takut sama dia. Abang-abang gue susah. Mentang-mentang dia kaya, mentang-mentang dia mampu. Oh, begitu sayang. Jangan nurutin ambekan aja, gede-gedein. Gue kebangetan emosi, emosi. Les, tenang aja, Mak. Dia bilang begitu, Mak. Apa dia bilang? Dia bilang lu racunin gue lu bak kacang sekali aja batu lu bak kemari. Nanti kita kasih apa yang dia minta, Mak. Mentang-mentang gua diem begitu dia lagunya ngatain-ngatain dulu. Oh, dia kira dia cakep, dia juga kayak gentong. Ngatain gua pesek, gua juga nggak pengen maju. Gua keseretan mati nih mati. Aduh, aduh. Ampun dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo lagi. Bayain apa, bayain gue racun biar gue mampus. Enggak, Pak Ben. Ini kue lain daripada yang lain. Kue apa lah daripada yang lain? Kalau ukuran Pak Amin sih pantas deh. Kalau lu? Enggak pantas. Jadi kue orang tua ya? Kue orang tua ini. Kue apa? Ya kalau Pak Amir nekat, makan. Kalau nggak sanggup, ya makan juga deh. Berarti ini kue nekat namanya? Kue nekat. Hah? Dari mak lu lagi nih? Dari emak. Hah? Ini bukan kacang dari emak, bukan. Bukan kacang, bukan. Kue enak. Kue nekat. Lu lama-lama kalau isinya nggak perlu, gue banting meledus lu. Enggak, benar Pak Amir. Ini benar. Kue nekat. Flashnya yang tadi-tadi juga. Mana? Ini flashnya? Ganti, flashnya ganti. Emang ukuran sama. Iya juga sih, orang sekali-sekali bisa insaf. Kan ikat Ya. susah banget. Orang miskin kalau ikat apa-apaan kencang banget. Kalau orang ini, Kalau orang kaya enggak, ban umbar aja lepas. Orang hilang gini enggak bisa beli lagi. Bila perlu pakai kenop ya. Nah, tahu. Hebat banget. Subhanallah. Allah Muhammad Rasulullah. Sini neng saya. Lu udah agama. Ini kue nekat enak ya. Cobain atau neng. Kenapa sih Pak Amir? Kenapa sih Pak Amir? Ini dari siapa ini? Dari siapa? Hah? Nih, itu buat lo, ini buat nenek lo, ini buat mak lo. Ini kan Pak Amir yang mesen ini. Kapan gue mesen beginian? Gue mesen ginian. Kapan gue mesen? Katanya Pak Amir nyariin kacang. Gue nggak doyan kacang. Sekarang dikirimin sama nih, sama emak nih beginian. Kapan gue mesen batu? Mak pulang. Bilangin sama mak lo, nih serbet sama gitu pengen gue sandere. Soalnya pulang. Pulang lo. Apa? Udah apa lu? Tabokin. Tabokin. Mir. Lu jadi jago, Mir. Hah? Belum puas lu mau gebukin cucu gua. Kalau sarap diem di rumah jangan kemana-mana. Ini Dia batu. sarap apa? Ini batu. Tadi dikirimin kue, kirimin kacang, nolak. Sekarang dikirimin ini, masih juga mintanya ini dikasih, masih juga nolak. Lu mau gua sambil jidatnya? Coba aja ada tetangga bawain lu, kurang terima lu. Mentang-mentang lu banyak duit. Iya. Sarap jangan dipiare, gila jangan dipiare. Masa orang nggak batu? Lawan dah. Gua kalau gila gua nggak kemari, Mir. Lu cucu gua lu gebukin. Enggak, dia apa-apa cuma digigit doang. Lawan, lawan. Paksain lu. Lu emang gua apain lu? Gua nggak pukul apa-apa. Lawan, lawan, lawan. Cucu gua kan. Gua sakit gigi dia makan gigi orang. Pantesan lu orang kaya lu, ha? Pantes lu gak punya anak lu, orang sama anak kejam. Pantes bini lu minggat. Orang lu galak sama bini. Bini minggat gara-gara anak lu, tau nggak diusir mulu. Enak aja. Biar gua Orang. Ini gara-gara cucu lu berani, tau nggak? Lu berani lu. Tau nggak, tau nggak, tau nggak, tau nggak. Udah, Mak. Mak, Mak yang lawan, Mak. Lawan, Ini lawan. nenek-nenek lu rawan nih. Lawan, Mak, lawan, Mak. Lu langkain lu ya, lu ya. Biar gua kayak gini, biar gua berani. Ini ngapain? Ini ngapain? Ini ngapain? Ini bukan ngapain? Ini ngap. Tunggu, Ci. Tunggu, Ci. Teman. Tunggu, Ci. Nyuci, emang gua orang tua. Lah ini dunungan orang rame-ramein. Lu pikir dunungan lu kalau semunggah, sarap. Lah, lu sarap gua kok. Cucu Lu gua. bayangin aja Mali. Masa gua dikasih kue ini? Yang ngasih siapa? Nih dia. Ya, kalau Ah, emang- busuk deh nih. Kalau kue makan, Pak Amir jangan marah. Cobain, cobain. Buat lu. Juragan orang biasa dikasih kue jadi beli. Orang Iya. udah ngasih kue aja, Pak Amir masih nggak mau makan, malah ribut. Pak Amir bagaimana? Kurang terimanya dia. Nggak boleh begitu. Mengapa ini? Mengapa ini? Ini saya dikasih kue ginian. Nih. Dikasih kue, Pak. Lagu amat sih Nah. ini. Kalau taksiran nggak bisa gosok batu, jangan suka yang nyanggupin. Ini lain lagi dia penirusannya nih. Kue. Ini urusan batu cincin. Saya suruh makan sama dia. Nih, Nggak buat, disuruh. ini Hah. buat gandilan kalung. Makan. Ah, nih gue suruh makan ini. Batu suruh makan. Iya. Batu suruh makan. Emang juga batu sama kata tape. Dari tadi. Dia Jangan minta. begitu dah lu, bagaimana sih? Dia kan lagi megijek. Sakit gigi. Gigi kan megijek. Gigi aja emang gigi. Gue yang nyanyiin. Saya disuruh sama ini nggak doyan kacang. Dikirimin sama nenek, sama emak disuruh. Dikasih kacang kagak mau Pak RT. Dia katanya minta batu lah Iya, dibawain. dibawain batu. Kurang terimanya marah masa. Ya kan lo syarat berarti. Lah sarap apa gua kan yang minta, Mir. Ya masa gue minta batu lo kasih batu. Lah tuh gua kurang baik nih kayak gini. Begini, begini punyai. Gua nyai. Kita jangan suka Enak pada aja. ribut. Kita harus berbonisi. Bersilaturahmi. Kalau kagak bisa ngomong, jangan ngomong, serahin saya yang ngerti. Berbonisilik. Si apa tuh? Bersilaturahmi. Berbonisilik. Berdomisili. Jadi yang bawa batu ini kemarin si Mamat. Ini disuruh sama mamanya. Benar. Iya benar, karena dia minta. Minta. Oh juragan yang minta. Iya yang minta. Juragan yang lagi minta batu emang bikin Oh, rumah. jadi batu-batu Pamir. Iya. Lu bawa. Ya. Batu Pamir di bawah. Batu punya dia. Suruh kemarin saya suruh makan. Oh, batu. Iya. Jadi batu yang bawa Mamat. Yang Saya. nyuruh malu. Iya. Nah kalau ini pun balem ngapa dia marah? Bukan lah kalau cucu saya digebukin, Pak. Ansip coba. Gua nggak gebuk maling. Ah, nggak gebuk apa ya? Apaan gua gebuk? Lu cuma colek aja cengeng banget lagi. Lu emang udah jelek kolokan lu. Rasain lu. Terus lamanya lu mau bikin ribut mulu lu. Orang Ini manusia kan ini. kalau bikin ribut di rumah orang berarti salah itu. Alah, mentang-mentang bayaran bulanannya lebih gede, Pak. Amir terus dia dibenangin. Pertama sebelum batu, gue dibawain kacang. Masa orang sakit gitu suruh makan kacang? Kacang apa kan? Kacang yang keras, kacang goreng. Kacang. Ah, Beli mahal-mahal. Kacang apa? kacang tanah. Kacang siapa? Oh, kacang nori. Kacang tanah. Ini kacang dia. Kacang kan? Kacang tanah. Oh, kacang tanah. Suruh makan. Kacang sakit. Ah, kacang asin enak, kacang asin, nori kacang asin. Ya. Ini apa? Iya. Udah, ini begini Pak Amir. Malu, ya kan? Iya, malu tetangga. kita ribut sama tetangga tuh. Kagak sama nggak malu. Ya dia mau. Lah dia yang bikin duluan. Dia mah, ya, Pantes malu. banget nenek-nenek malunya kagak. Udah tua malu kurang. Lah pikirin aja kalau dia salah. Ya yang namanya kesalahan kan pasti ada. Sekarang begini Jalan apa keluarnya, salahnya? Jalan keluarnya. Kita rukun-rukun aja. Nah. Yang udah terjadi ya itu soal biasa. Yang belum kita rukun-rukun rumah tangga. Jangan sampai. Ya, tapi kita jangan sampai diinjek-injek dong, mentang-mentang dia orang kaya. Kapan gue injek Enak lu? aja. Ketahuin diinjek gede-gede kagak mau pergi. Saya kan mau baik, bawain kacang, Iya. jangan sakit kali enak, klutuk-klutuk. Yang kacang kagak mau. Gimana kacang bunyinya? Hah? Kacang gimana? Klutuk-klutuk. Ah, marah tetangga gua ketik-ketik begitu. Begini aja. Gimana PRT? Ratak-ratak. Mengenai persoalan ini yang Iya, enggak namanya ya, bagaimana sih kalau tiap hari ribut mulu nih lagi namanya tetangga dekat. Nah, iya, malu bener, apa Pak RT. kata orang. Nah, makanya. Ya lebih baik kita adalah baik-baik saja. Coba. Iya, bagaimana? Salaman, salaman. Ini jangan suka nurutin dia, memang udah ketahuan, emang lagunya begitu. Ya, saya kalau anak cucu saya kalau digodain dia mah kagak, saya nggak- Orang digamparin kok. Cucu saya digamparin. Anak kebangetan kita sayang, bang, gitu ini akhirnya.